Security Breach zbliża się, ale chyba małymi kroczkami. Dalej nie wiemy kiedy wychodzi. Jest dzień w oddali na horyzoncie bez daty premiery. Nie dostajemy wiele więcej, choć trailer wyszedł, koniec roku się zbliża. Wydaje mi się, że Steelwolf w tym momencie może zapowiedzieć spokojnie grę na styczeń przyszłego roku, ale wciąż próbują przeciągnąć to na 2020, dlatego dalej nie mam daty premiery. Nie są wystarczająco pewni siebie, żeby dać grudniową datę, ale chcą takie daty. To tylko moja mała teoria, nic potwierdzonego. Ostatnio wyszły mobilne porty Help Wanted z dodatkową minigierką. Dostaliśmy też wczoraj bardzo duży news, w którym były dwie spore 30-centymetrowe statuły tworzone przez Funko. Wysokie na dwa popy, dosyć szczegółowe. Wydaje mi się, że Funko nigdy wcześniej nic takiego nie zrobiło i to właśnie FNAF popchnął ich w tą stronę. Powiem też o jakichś mniejszych szczegółach pod koniec. Scott pracował ostatnio z Funko nad nowym projektem i ogłosił go parę godzin zawczasu na Reddicie. Przyznał, że jest to duży projekt zrobiony po to, żeby przekonać ludzi bardziej, żeby zapewnić, że Scott i Funko są w stanie razem stworzyć coś dobrego. I tym właśnie były dwie nowe kolekcjonerskie statuły. Freddy z Gregorem w środku, a także Vanny i Vanessa. Ostatnio było naprawdę dużo dram dookoła Funko. Scott mówił, że to załatwi, że teraz będzie dużo rzeczy wyglądało inaczej, ale nie chodziło mu o to, że zrywa współpracę. To jest takie nieporozumienie, które kręci się po fandomie cały czas. Na pewno zmienili coś między sobą, ale Funko wciąż tworzy FNAF-owy merch tak jak to robił. Jeśli chodzi o figurki, kosztują $50, czyli około 200 zł na polskie. Zwykłe popy kosztują średnio po 450 zł, ale widać, że mieli powody, żeby dać większą cenę. Dużo większa statua, znacznie bardziej szczegółowa. Cały biznes model Funko to małe, proste rzeczy, tani merch dla fanów różnych serii, więc to tutaj jest dosyć zaskakujące, choć zdarza im się robić dużo dziwnych projektów, jak po prostu gigantyczne popy po wysokich cenach. Zastanawiam się, czy to nie jest taki jednorazowy event, czy może zaczną produkować dużo więcej takich rzeczy. Możliwe, że te tutaj są eksperymentem. Z jednej strony Scott mógł wymyślić taki projekt, a z drugiej pewnie chcą się upewnić, czy coś takiego się dobrze sprzeda. Figurki to ogólnie wydaje mi się trudny biznes trochę, dlatego właśnie robią tanie, małe rzeczy. Scott zachwalił, że figurki pokażą parę rzeczy z gameplayu gry i dostaliśmy coś takiego. Widzimy, że nasz dzieciak z trailera, Gregory, chowa się wewnątrz Freddy'ego. To raczej potwierdza nasze podejrzenia z czasów trailera. Męski głos to Glamrock Freddy, ochrani on Grzesia, oboje uciekają przed Vanny. Nie wydaje mi się, żeby Vanny była silniejsza od wielkiego metalowego robota, więc musi mieć jakąś dodatkową umiejętność. Albo hakuje roboty, tak jak Tory mówiły, albo może zna ich słabości będzie rozkładała na części, tak samo jak to robił William we FNAF 3. Może mają jakieś systemy bezpieczeństwa, ochraniają ludzi, więc z jednej strony chronią dzieciaki, ale z drugiej strony nie mogą zaatakować Vanny. Nie wiem, może coś takiego. Możemy być pewni, że Vanny ma nad nim jakąś wyraźną przewagę. Sama figurka Vanny i Vanessa jest bardzo ciekawa, bo potwierdza nam, że pani stróż nocny to Vanessa. Ludzie dużo debatowali na temat tych dwóch dziewczyn, czy będą ze sobą walczyć, czy może będziemy grali Panią Stróż Nocny, ale wydaje się, że jednak nie. Pani Stróż Nocny to tylko przykrywka dla złoczyńcy. Na to przynajmniej wygląda, bo zdania są podzielone i ludzie wciąż próbują na różne sposoby wyciągnąć, że może jednak nie. Czemu są tutaj razem, czemu to Vanny i Vanessa zamiast kiedyś Vanny i Vanessa, ale to raczej jasne, że mówimy o tej samej postaci. Jeżeli to dwie różne postacie, to najlepszym scenariuszem byłoby, gdyby Vanny była po prostu robotem stworzonym przez Vanessę i są to dwie różne postacie. Vanessa kontroluje swojego robota. Ewentualnie Glitchtrap kontroluje robota, nie wiem. Mimo wszystko plot twist panią Stróż Nocny jest spory. Jeżeli Funko zrobi więcej takich dużych statuetek, chciałbym zobaczyć coś z fanversa, dużego Pop Goalsa z głową Black Rabbita w rękach. Flamty byłby bardzo ciekawy jako figurka, wydaje mi się. Jestem ciekaw, jak w ogóle fanversowy merch będzie wyglądał, ale to tutaj tworzy naprawdę ciekawy potencjał. Pop Goalsa brałbym w ciemno. Z innych newsów, z tych nad którymi Steelwolf pracuje zamiast dać nam konkrety w temacie Security Breacha, pod koniec zeszłego miesiąca dostaliśmy mobilne porty Help Wanted. Porty były wyjątkowo tanie, bo kosztują tylko $5, czyli 23 zł, podczas gdy normalna gra kosztuje ogólnie 6 razy tyle, $30, a ludzie jeszcze narzekają, że gra nie jest darmowa. Oczywiście, że nie jest. Jako że mówimy o grze kosztującej tylko $5, mobilna wersja Help Wanted jest trochę uproszczona. Jest mniej poziomów, nie ma niczego z FNAF 3. Niektóre sekcje mają mniej rzeczy, nie ma Ventriper z Enardem, nie ma Pizza Party, nie ma też Glitchtrapa w ogóle. Czasem pojawiają się takie dziwne glitche, jakby coś było skanowane, czy po prostu źle się renderowało, ale wygląda na to, że to coś umyślnego. Nie ma kaset, nie ma takiego poważnego zakończenia, ale w zamian za to jest nowa minigierka. Ludzie zastanawiają się, czy nie jest to jakoś fabularnie wyjaśnione, że może to jest finalna wersja gry bez Glitchtrapa, w której ocenzurowali pewne rzeczy, jak na przykład Springtrapa. Nie jest to nic potwierdzonego, może to nic nie znaczyć, ale takie są teorie. Jest duża szansa, że to po prostu uproszczony port gry, nic więcej. W portach można odblokować dodatkową minigierkę. Nie grałem samemu, ale z tego co rozumiem trzeba kliknąć w zgliczowane obiekty, ewentualnie minigierka po prostu pojawi się w głównym menu do zagrania.
Jesteśmy dziewczynką w blond włosach, musimy przechodzić przez labirynt, pokonując fajne, proste zagadki. Zwykle chodzi o zapalenie wszystkich pochodni, albo zapalenie ich w konkretnej kolejności. Kiedy przejdziemy całą minigierkę, dostajemy zgliczowany klucz, spotykamy się z kimś dziwnym, najwyraźniej z glitch trapem, który nas pokonuje, pochłania. Bad ending. Niestety nie ma żadnego dobrego zakończenia, ale jest to jakiś materiał do teoretyzowania. Jest też niejasne, czy nie ma czegoś więcej w tej minigierce, bo są drzwi, których nie da się otworzyć, a grzebiąc w plikach ludzie zauważyli, że jest coś, co nazywa się akt drugi. Ale ta sekcja nie jest w ogóle skończona, nie da się jej odblokować. Uważa się, że Steelwool nie dał nam jeszcze pełnej wersji tej minigierki i jakieś bardziej konkretne informacje dostaniemy w przyszłym update'cie. Nie wiem tylko, czy mam analizować to zakończenie, czy może jest to po prostu bad ending dla czegoś, co będzie rozwinięte później. Podczas zakończenia pojawiają się dziwne znaki i ludzie przetłumaczyli je na I always come back. Liczba znaków się zgadza, litery, które się powtarzają, czyli A i C, są w odpowiednich miejscach. Jest też dźwięk, który po wyczyszczeniu mówi I always come back, let me out. Czyli zawsze powracam, wypuść mnie stąd. Przekonało to dużo ludzi, że Will AI nie jest poprawny, że to co widzimy to prawdziwy William, a nie jakaś sztuczna inteligencja, gdyż trap to William. Ale tyle na temat tej minigierki. Naprawdę, chcę dać Steelwoolowi jeszcze czas, zanim zacznę to jakoś mocniej analizować, bo wydaje mi się, że te zamknięte drzwi i cały akt drugi może nam pomóc wyjaśnić, co się tutaj dzieje. Teorie są, że to zakończenie odtwarza wydarzenia z Help Wanted, gdzie Glitchtrap pokonał, podporządkował sobie Vanessę i nawet miałoby to więcej sensu patrząc na to, że Vanessa ma blond włosy, ale nie przekonuje mnie to jakoś mocno. To nie jest to, co wydarzyło się w grze. Vanny i Glitchtrap są przedstawieni jako dwie różne postacie, a nie jako Glitchtrap, który przyjął kontrolę nad cudzym ciałem. Ostatnio miały też miejsce mniejsze newsy. Dla przykładu One Nighted Flamtis dostał swój pierwszy port na Androida. Wciąż pracują nad portem na iOS-a, bo pojawiły się jakieś problemy. Jak John Ochron przyznał, ONAV 3 jest już praktycznie skończony, zakodował grę, jest gotowa do wydania, ale chce wypuścić ją na wszystkie konsole naraz, więc jeszcze chwilę na nią poczekamy. Najpierw jedynka wyjdzie na iOS-a i konsolę, potem dwójka na wszystko, a potem dostaniemy ONAV 3. Flamty to pierwsza gra z tą inicjatywy Fanversa, która dostanie grę i porty. Wydaje mi się, że FNAF Plus będzie drugie, Candy pewnie trzecie. Jak szukacie innych fangame'ów FNAF, polecam przyjrzeć się projektowi Fangames at Freddy's. Jest to taka fanowska inicjatywa, trochę jak Fanverse, ale nikt nikogo nie funduje, po prostu dużo fangame'ów jest promowanych w jednym miejscu. Jednym z nich jest Tillerland, który dostał też ostatnio drugie demo, które będę ogrywał. Zobaczę, jak to wygląda z innymi produkcjami z tej inicjatywy. Wszystkie gry mają dosyć porządną jakość i będę przeglądał coś z wartego nagrania. Polecam wam też się rozejrzeć. W swoim projekcie bierze też po drodze pokazana gra, która nie jest fangame'em, ale jest stworzona przez zespół, który zajmował się wcześniej fangame'ami, nazywa się Dryad. W Dryadzie głos podkłada Michelle Moss, czyli głos Balory. I ostatni news. Nie powie nam to zbyt dużo, ale Scott raz jeszcze mówi nam, że z filmem jest dobrze. Film posuwa się do przodu. Było dużo podejść, dużo scenariuszy, które po prostu nie działały dobrze, ale Scott jest bardzo pozytywnie nastawiony do tego, co ostatnio przygotowali. Wciąż jednak zapewnia nas, że film wyjdzie, nie siedzi cicho, żeby ludzie o tym zapomnieli, ale wciąż zachęca do odrobiny cierpliwości. Wydaje się, że nie będzie już następnego scenariusza, w końcu idą sensownie do przodu z projektem. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Przepraszam za prawie 4 dni nieaktywności na kanale. Poprawię się. Póki co zapraszam do zostawienia komentarza, bo po tym miesiącu naprawdę jest o czym pogadać.